ʻAno lōʻihi kēlā wikiō heluhelu, ʻeā? He 17 paha minuke. Hoʻowikiwiki nō paha kākou i kēia. Kuhi wale nō au. Like me i nehinei, kuhi wale nō au nā mea hoihoi loa. So, maneʻi, ʻaʻohe mea nui e kuhi ai. Kēia ka hana maʻamau, ʻeā? Holo ma ka ʻāina, holo lāua ma kai, haʻalele nō, aloha aku i ka ʻāina, i nā, nā kūpuna, nā wahi a i mea e mahalo ai, a aloha ai iā lākou. Um, e make ana nō, make ana nō ke kāne. E, maneʻi, ʻakahi nō a haʻalele iā Kauaʻi. A aia nō ma ka moana me Lohiau a me Wahineʻōmaʻo. Manaʻo ʻo ia, manaʻo ʻo Hiʻiaka e make ana nō ʻo Lohiau ke hiki aku i Hawaiʻi. A laila, a laila, hāpai aʻe ʻo ia i kēia mele. A he mau manō maneʻi ma ka hiki ʻana i Waiʻanae, a ʻo Kua kekahi, a ʻo ʻAlaʻīkapōʻike kekahi mau manō. A hoihoi nō maneʻi ʻōlelo mai nō kēia. A kū, a kamaʻilio nō, a kūkākūkā nō ʻo Kua me ʻAlaʻīkapōʻike pili ana i ka make ʻana o lāua. A no laila hoʻopeʻe aku nō hoʻi lāua a holo aku nō i uka o ka ʻāina. Ka mea hoihoi nō naʻe, ʻōlelo mai nō ʻo Hiʻiaka maneʻi. E nānā mai ka hana e holo ana lāua lā, ʻī iho kēia, make. Kainō e ʻike mai nei lā ʻolua iaʻu. You guys are gonna come and see me. Ola lā hoʻi kēia lā pōloli. Like, uh, pōloli nō paha ʻo Hiʻiaka, a ola ana nō hoʻi lāua inā kipa aku, but they never kipa aku. ʻO ia ka mea hoihoi a kāna ʻōlelo ʻana. A kahi mea ʻē aʻe, oh yeah, wikiwiki wale nō kēia wikiō. Kona holo ʻana maneʻi, mamake wau kuhi pili ana kēia mahele. ʻOiai ʻo kēia ua pili nō ka ʻāina o Oʻahu, a hoihoi nō ka wehewehe ʻia ʻana mai nō o kēia mau ʻāina o Oʻahu. Maneʻi, hōʻike ʻia ʻo Waikīkī, ka ulu niu, he ulu niu nui e kū ana ma laila. Ka maʻamau, no nō kākou a Waikīkī he ʻāina piha ka loʻi. Akā naʻe, a ua he ulu niu nō kaulana ma ia manawa. Manaʻo aia nō ka loʻi, but aia nō he mau ulu niu. He ulu niu ko laila kekahi, a ʻo ia ka mea kaulana maneʻi. A ka mea ʻē aʻe ma nā wahi ʻāina a pau nō paha nā loʻi i, i loaʻa ka wai. I lawa ka wai, a he loʻi paha, a no laila he mea ʻole nō ka loʻi ʻana ma laila. Akā, kuhi ʻia nō, he ulu niu ko laila, a he ulu niu nō ko Waiʻalae. Um, maʻalahi nō paha ka ʻike ʻana ka ulu niu ma mua o ka mea o ka loʻi. A ʻo Kawaihoa, um, ʻo ia nō ka lae lōʻihi ma hope o mea, o Maunalua. A no laila ʻo ia ka lae o Portlaca i, i kēia mau lā. A ʻo ia kahi mea e kuhi ai. A ka mea ʻē aʻe e hōʻike ai, um, aia nō ʻo Hiʻiaka e noʻonoʻo ana, a i ka, e pili ana i ka make ʻana. Noʻonoʻo ana i ka make ʻana o Hōpoe a me kona moku lehua. ʻO ia ka mea i kauoha ai iā Pele, ʻeā? A manaʻo ʻo ia, ā, ʻaʻole kēia i hōʻole i kāna kauoha. So manaʻo ʻo ia, ā, ʻaʻole ʻo Hiʻiaka i hōʻole i kāna kauoha, ke mālama ʻia nei nō, ʻaʻole i hoʻopā aku iā Lohiau. Um, so manaʻo nō ʻo Hiʻiaka, aia a hiki hoʻi a ʻike mai nā maka, a ʻike mai nā maka o Pele, a laila lilo mua nō iā Hiʻiaka ka hoʻo, ka hoʻomea o ke kāne. He huaʻōlelo nō hoihoi nō kēlā, ʻaʻole wau kamaʻāina loa iā. I don't know if it's hoʻomea, but hoʻomea would be this. Um, Beloved person. Lilo ka hoʻomea. But if it's just mea. Hoʻomea. Um, I don't know the exact best way to describe hoʻomea, but I think hiki nō paha iā kākou ke maopopo, ʻeā? Lilo ana nō hoʻi ka hoʻomea o ke kāne ka I think that's hoʻomea. Hoʻomeo? Is that an O? Me kēia ka heluhelu ʻana i ka nūpepa hoʻomeo. Uh, I don't know if it's male. 90s. I don't know. But a ʻike ʻia ana nō, ʻeā, ke hoʻomau nō ka heluhelu ʻana. He aha ka mea, mea lilo iā Hiʻiaka? Manaʻo au, hoʻoipoʻipo ana nō ʻo Hiʻiaka me Lohiau i mua pono, i mua nō o ka maka o Pele, ʻoiai, ʻo ia ka, ʻo ia ke kauoha, ʻeā, mai hoʻopā aku, ʻaʻole i hoʻopā aku iā ia. So, wana lilo nō hoʻi kēlā iā ia, ʻo ia ka hana ma muli o kona um, inaina, kona ukiuki iā Pele, no ka mālama ʻole ʻana nō o kona kauoha. Okay, lawa nō kēia. Aloha nō.